Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun. Tandel. Et soll jo eng Industriezon op de Site op der Fléiber kommen. Wéi geet et elo genee an deem Dossier virun? Mir hunn no längeren Diskussiounen an der Vergaangenheet iwwer en anere Site, wou een, wann dee vum Dësch ass, net méi soll ze vill drop agoen, Mir sënn natierlech derfir, datt mer Aarbechtsplazen an d'Regioun kreien. D'Fleeber ass eng ideal Plaz, éischtens well déi N7 do ass, zweetens well schonn do e Creos a sech eng ganz grouss Statioun huet. Dann ass och e groussen Transportbetrib do, dat heescht Autocar Meyers befënnt sech schonn op deem Site. Dat heescht, dee Site ass souwisou beréiert. Dann ass et esou, datt Waasser do ass, natierlech duerch Creos masseg Stroum do ass, et ass Kanal do. Dat heescht, sämtlech Infrastrukture sënn a sech sënn a sech disponibel, fir kënnen do schnell an onkomplizéiert esou eng Zon ëmzesetzen. An ech mengen, zesumme mat deenen aneren 3 Gemengen, der Gemeng Buerschent, déi jo op deem, op der buergeschten Territoire läit jo deen, déi Zon do, plus dann d'Gemeng Pëtschent an d'Gemeng oder d'Stad Veianen, mengen ech, zesumme mat eis gëtt dat eng flott, jo, eng flott Zesummensetzung. An ech sinn iwwerzeegt, datt mer do och, wann ee kuckt, wéi vill Betriber souwisou schonn sech ugemellt hunn, fir kënnen do sech z'implantéieren, dann ass et is an sech guer net baang, datt dat do net eng flott an zukunftsorientéiert Saach gëtt. D'Gemeng Tandel ass eng Fusiounsgemeng, déi zanter 2006 besteet. Wat ass de Bilan vun de leschte Joeren? Dat ware wierklech ganz positiv 6 Joren. Do ass Ganz vill an der Gemeng geschitt. Mir hu grouss Projete realiséiert, sougutt wat de Stroossebau ugeet, wéi aner Infrastrukturen, notamment och wat Waasser, Ofwaasser an esou weider ubelaangt. An do derniewent hu mer virun allem awer eng nei Maison relais gebaut, en neien, neit Gebai fir fir de Précoce an de Préscolaire, dat heescht, wéi dat haut heescht esou schéin, de Cycle engt, esou datt mer dat duerfen den nächste 15. Juni aweien. An do së mer natierlech ganz stolz drop, datt mer dat konnte realiséieren. A mir sënn um Gaang, och eng nei Hal, eng technesch Hal fir eise Gemengen, technesche Gemengeservice ze realiséieren. Dat heescht, och dat wäert an deenen nächste Wochen a Méint wäert déi Hal fäerdeg gestallt ginn. Déi ass ebenfalls um Site zu Tandel, wou och de gesamte Schoul a Sportscampus mat der Maison Relais sech befënnt. Dee ganze Schoulkomplex besteet och nach net esou laang. Wat gouf do genee realiséiert? An sech huet elo nach gefeelt, well mer Précoce, Préscolaire dezentral haten, datt dat och e Problem duergestallt huet am Kader vun enger Maison relais, wou d'Kanner kënnen iwwer Mëttig bleiwen, fir ze iessen. Mir hunn eng eege Kichen an där Maison relais, wou mer selwer kachen, wou mer wëlle wierklech de Kanner e wierklech en équilibréiert Iessen offréieren. An ech mengen och, wat wat eis bis haut gelongen ass. Ass et also ganz kloer esou, datt mer wierklech am schoulesche Beräich an am schouleschen an ausserschoulesche Beräich, datt mer do zu Tandel eng fantastesch Infrastruktur stoen hunn, op déi mer stolz sënn a wou eng Gemeng vun net grad 1.800 Awunner, wou net all Gemeng et fäerdeg bis haut bruecht huet, esou e Komplex ze realiséieren. Wéi stitt Dir zum harmoniséierte Waasserpräis, sou wéi e vum Inneministère proposéiert gouf? Also zum harmoniséierte Waasserpräis, dat geet fir mech net duer. Fir mech ass et ganz kloer, den Eenheetswaasserpräis, an duerfir setzen ech mech an an duerfir kämpfen ech esou laang, bis den Eenheetswaasserpräis an dësem Land Realitéit ginn ass. Ech sinn iwwerzeegt dervun, datt an engem Land, wou nëmme 511.000 Awunner liewen, wat also e gréissert Duerf am Ausland ass, géif ech emol ganz einfach soen, wann een do vun 300 verschiddene Waasserpräisser schwätzt, da muss ech soen, dann ass dat ridicule. An dofir mengen ech och, datt grad op engem Produkt, wou, wat einfach liewenswichtig ass, wat all Mënsch brauch fir ze liewen, datt et do net richtig ass, datt mer do net absolut Solidaritéit an deem Land hei spille loossen. An et gëtt och déi, déi sech a sech hannert der Gemengenautonomie verstoppen, fir net brauche méi intensiv dodriwwer ze diskutéieren, deene kann ech nëmme soen, datt mer scho vill Saache geännert hunn, och wann eng Gemengenautonomie bestan huet, wann e Wëllen do ass, fir wierklech solidaresch eppes ze maachen, da kann een dat an deem Land hei ganz sécher ëmsetzen. Wat erhofft Dir Iech vun de Gemengewalen am Oktober? Bon, wann een an d'Wale geet, erhofft een, datt een, datt ee erëmgewielt gëtt. Soss wier ee, géif een, soss wier een net éierlech. Ech, bon, ech sinn iwwerzeegt, datt, an do schwätze ech net nëmme fir, fir mech, mee do schwätze ech fir déi Equipe, et muss ee wëssen, an der Gemeng Tandel, do gëtt et 11 Leit an deem Gemengerot, An déi 11, déi maache keng Gemengepolitik, mee déi schaffe fir d'Bierger. Zesummen, konstruktiv, mol divergent Vuen, wat jo an enger Demokratie dat Wichtigst ass. Mee wichteg ass awer, datt dat ëmmer ëm d'Saach geet, datt do ëmmer de Ball gespill gëtt an net de Mann. A mir hunn et bis elo fäerdeg bruecht, als 11 Kolleeginnen a Kolleegen eist Best ze ginn zum Wuel vun de Bierger.